Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda wen-id-qeddmeɣ d acu i d-wwin yiɣmisen i tṣebḥit akini, akkagi srid i yiwet n lqahwa n temdint n Tizi Wezzu, da i tlemmast n temdint. Ass-akini, akka d-tettwalim, am le buteur, am compétition, wwin-d ɣef anda ara telɛeb Lmuludya n Lezzayer akked JSK, ma yella 5 juillet, neɣ di Buluɣin. Dagi le buteur yenna-yak, le Mouloudia insiste sur Buluɣin, MCA JSK au 5 juillet, ɛla xaṭer la LFP tugi ad teqbel ayakini. Mbeɛd, mazal ur d-iban ara ar tura officiellement, xas ur t-id-wwi ara deg winat, di le site-ines, la LFP, meɛna mazal ur d-iban ara ma d anda ara leɛben. Akka tettwalim dakini diɣenni, compétition, yenna-yak domiciliation du Classico. Saxri annonce Ɛmer Ḥemmadi, Medwar le maintien au 5 juillet. Akka tettwalim dakini, Saxri annonce Ɛmer Ḥemmadi, Classico, Medwar le maintien au 5 juillet. Voilà le titre i d-twalam dakini. Umbeɛd wwin-d akka les titres, comme le buteur dakini, yewwi-d ɣef Ṣalḥi, Babuṭ, Velud hésite, Mqidac, la surprise, nna-yak waqila ad ilɛeb, voilà, y a pas grand chose, yeɛni, ɣef winat. Ṣellaḥ yenna-yak MCA JSK, ce sera du 50-50. Kazouni, il déclare, yenna-yak Velud est un ami, mais tout se jouera sur le terrain. Saxri, on veut jouer à Buluɣin, akka t-id-yenna. Dakini, la JSK a privé Kazouni d'un doublé. Les joueurs n'ont pas oublié la Manita. Akken teẓram ayen yeḍran di Qsenṭina. Le MCA veut sa revanche à Buluɣin, voilà. Daki tama yeɛnan Velud, le dilemme de Velud, les dirigeants aux petits soins avec lui, la JSK veut sauver le soldat Salhi parce qu'il a déprimé, waqila. Donc, voilà, amek ara tfak temsalt n Salhi. Ad nexẓer cwiya à l'intérieur, je suis un peu gêné dakini deg lqahwa, donc ça peut déranger peut-être quelqu'un. Dakini, buteur de son équipe la saison dernière, le mutisme de Hamroun inquiète Velud avant le Classico. Voilà, yewwi-d long article ɣef Hamroun. Acu ur d-yettawi ara les buts ineggura-yagi, joueur bénéficie toujours de la confiance du coach, akka t-id-yenna. Un but pour chasser le doute, ilaq ad d-yawi le but bac ad d-tuɣal la confiance. Dakini, l'affaire du capitanat, akken teẓram, yettwakkes-as le titre de capitaine i Ben Cherifa. Ben Cherifa a bien pris les choses ɛla ḥsab le buteur, voilà. Aṣellaḥ, garder Velud est une sage décision, akka t-id-yenna dakini, donc, waki d-yewwi Velud prolonge le suspense, mazal ur neẓri wara ileɛben deg winat, ma d Bambuṭ neɣ d Ṣaliḥi ara ileɛben, voilà. D wiki d les titres i d-yewwi, neɣ i d-développé, kif s-qqaren, le buteur. Yewwi-d diɣen ɣef Lmuludya n Lezzayer, ihḍer-d aṭas les articles dakini, Kazouni, René a été bon, timlilit-nni yelɛeb Lmuludya, dakini yenna-k Lmuludya face à une occasion de prendre à lui seul la tête du classement. C'est vrai, ma terbeḥ la JSK, ncallah kan ur terbeḥ ara. Neḍmeɛ ad terbeḥ JSK. Ẓriɣ ma tsellem-iyi-d mliḥ neɣ xaṭi, tsiya son s leɛqel kan, axaṭer aql-i di lqahwa. Ur bɣiɣ ara ad nɛeggeḍ ɣef lɣaci yellan dakini, ad nwali dakini le développement i d-yefka dakini la compétition, le Classico revanche, enjeu et objectif, voilà. Ad nesmekti kan ilindi, la JSK terbeḥ-d di Boulogne 5-0, u texdem match nul dakini. Dagi tewwi-d awal Ayt Ṭaher, yelɛeb JSK akked Lmuludya n Lezzayer, akken teẓram. Dagi wwin-d un titre, JSK le 5 juillet, c'est aussi chez elle. Voilà. Voilà, 5 victoires et 16 nuls. Voilà, i texdem la JSK dinna. Dderraja peut encore écrire l'histoire. Tettwalim dakini. Donc, voilà, tout pour sauver le soldat Salhi, xaṭer yeddiprimi cwiya tineggura-agi Salhi, u yeṭleb tikkelt nniḍen sa lettre de libération, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi compétition. Dakini Mellal offre 10 millions aux joueurs, timsal xlaṣ akkit, voilà. Donc, d wakini, grosso modo, dakini, un dernier retournement de situation, Cherif ne serait pas chaud pour assurer l'intérim n Belhoud ma iruḥ. Voilà, en cas de limogeage, donc, de Hubert Velud, Cherif ur yebɣi ara ad yeqqim d netta i yuɣalen d asleɣmay. Voilà. Donc, d wikini d les titres i d-tewwi compétition akked le buteur, qeddmeɣ-awen-t-id akka srid kan akka, surfet-aɣ ma yella ṣṣut ur d-yetteffeɣ ara mliḥ, aql-aɣ i lqahwa. Ur nebɣi ara ad ndéranger, voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, qqimet-d dima la chaîne Kabylie News Télévision, ma yella kra d ajdid, ad wen-t-id-awiɣ dinna, akked le site toutizi.com. Tanemmirt-nwen, ar tufat.